Pasakit para sa tricycle driver na si Tatay Melvin asin para sirang si Tatay Ronaldo ang pag-uura na namamatayan ngunyan sa syudad ni Legazpi. Apektado kaya kan maraot na kamugtakan kan panahon an sa indang paghahanap buhay na sulamenteng piglalauman nindas sa oral daw nindang konsumo. Sakripisyo, sacrifice, both side. Medyo nagluya ang pamasada pag naguran, timing lang. Tapos ang pangdua, so ining sakripisyo mi sa pag-uuran, pwedeng mag-ilang kami. Mapagal po pag-arugan mauranta. Primero, delikado yan sa dagat eh. Kapag mauran baga po niya, medyo may kikilat, may dalugdog, delikado po yan. Kaya dahil kayo nagparasira, kaya. Ang tiga-supper ng parasira, ang pagsira, may seasonal lang yan. Kung medyo nasa panahon, okay lang kami. Pag diyan kami nadidipisilan talaga. Kung araw ka nagkasabay pang medyo maraot na panahon, dahil talaga. Sigun sa Pag-asa, moderato sundo sa mga kusog na pag-uuran ang namamatayan sa Kabikulan na epekto kan southwest monsoon. Since araw po nga kaniyang sa itong panahon ngunyan, uran, so dapat po yung mga kababayan lalo na po naman sa mga naka-star sa mga low-lying areas, as in mga landslide-prone areas, na maging alerto po kita sa sapuyang kapalibutan dahil lalo na kung may mga nakakamati kita ng mga katamtaman hanggang sa magkusog ng mga pag-uuran. Darakan pag-uuran, nakabandara nakasubagong aga ang red rainfall warning sa probinsya ng Camarines Sur kung saan may mga nanotara naman ng mga pagbabaha. Huli kaini, suspendido naman ang klase digdi on kindergarten asin senior high school. Sa Albay, suspendido man ang klase sa bilog na Banwa anin Libon. Mientras tanto, sa maabot na weekend piglalauman kan Pag-asa na magiging maray na ang kamugtakan kan panahon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. May rainfall advisory pa.